Pamiarsa, sekaa truna-truni STT Trisila Santi, Banjar Singgi, Desa Adat Intaran, Sanur, Denpasar Selatan, ngaryanin ogoh-ogoh ri sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi warsa saka anyar 1948, sane mamurda Sangkala Tatwa Maya. Ketua STT Trisila Santi Banjar Singgi, Anak Agung Ngurah Pramana Dharma Putra maosang, Sangkala Tatwa Maya madue unteng pamurnian Wisnu Murti ring sajeroning ngemel jagat, ngemel kahanan imbang saha kelestarian toya saking makudang-kudang biuta. Patitis inucap rauh saking kahanan alam ri tepengan mangkin, utamannyane toya sane pinaka witning kauripan. Dharma Putra maosang, ngaryanin ogoh-ogoh sampun kakawitin daweg tanggal 5 Januari, tur ancengnyane puput tanggal 20 Februari. Ring pamargin kreatifnyane, ogoh-ogoh Sangkala Tatwa Maya sane karancang olih Agus Yoga Iswara pinaka undagi, sane sapisanan pembina STT Trisila Santi Banjar Singgi, raris tapel kawantu olih Gung Tambiak sareng pemuda STT tiosan. Ketah kakaryanin ring galah wengi, wusan para pemuda makarya, wenten taler sane ngranjing ngawit galah 8 kantos semeng sawatara jam 3. Pengangkatan tema air ini cukup menarik dan bagus menurut saya, karena kita tahu sekarang lagi maraknya bencana alam, yaitu tentang air maupun banjir dan curah hujan yang tinggi. Mungkin di sini saran saya lebih meng-highlight tentang kejadian-kejadian bencana alam yang tentang air, yaitu pencemaran lingkungan, pembuangan sampah sembarangan yang tidak pada tempatnya, mungkin masih ada yang membuang sampah di selokan, di got, ya, di sekitar-sekitar jalur air yang bisa menghambat lajunya air hujan dan membuat bencana alam seperti banjir. Kawewehin, Dharma Putra ngaptiang ogoh-ogoh Sangkala Tatwa Maya, sida kantos masolah ring titik nol Kota Denpasar, pinaka cihna partisipasi aktif STT Trisila Santi ring sajeroning nglestariang tradisi ogoh-ogoh ring Kota Denpasar. Indik prabeanyane, STT Trisila Santi Banjar Singgi nyiagayang 30 juta rupiah, kantos mangkin dana inucap sane sampun kanggen sampun 25 yuta, katarkayang kantos puput sida nelasang prabea 40 kantos 50 yuta rupiah. Sumber dana rauh saking penggalian dana, sakadi basar taunan STT, sumbangan krama Banjar Singgi, saha proposal wantuan sane kaodar ring Banjar Singgi. Madasar gegiras pasikian miwah kreativitas, STT Trisila Santi Banjar Singgi ngaptiang ogoh-ogoh Sangkala Tatwa Maya, sida anggen jalaran nglimbakang daging panguruhan spiritual budaya majeng kramane. Hendra, Bali TV.